Tukul naa ang' naing'ua neiki Enkai ashe amu biot inkang'itie ang' supati tukul todol enkipanya naa. Odupa Karaini, eyieu iltung'anak nikiyiolou taata iyie ajo kamaa teneji Odupa Karaini naa keng'ae ele? Aaku taa duo eyieu iltung'anak neyiolou ormarei lino, neyieu neyiolou olaji lino, neyieu ake iltung'anak neyiolou enaa kanterua sukuul naa kai itabayie te sukuul. Esipa naa ore taa tenkiter naaji Odupoi Isaya Lekele Karaini nena inkarn ainei naiterua sukuul te Dodoma primary school nalo secondary school mashomo college o finally peyie alo atum esiai naa ninye taata nche kaasita tene. Metaa ore tiatua ina sukuul apa nashomo naa te Dodoma aiterua naidip primary school tinewueji o secondary school tinewueji te Dodoma ake. Nalo college te Dar es Salaam. Nalo aasisho amu ore college nashomo naa ene health ena kuna college oldakitarini metaa ataasishe tosipitalini kumok peno. Ataasishe te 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 sipitali apa najoitoi Upendo te Dodoma. Oo, Upendo te Dodoma. Naasisho te Kibaya tenewueji te Kibaya, Kibaya Hospital. Ataasishe tinewueji nataasishe te te sipitali najoitoi P Kitengule arashu PK te Dar es Salaam te Geta Kibaoni oo omaeu taa taata abol irkorieti taata aara kulo ainei. Ildukai lorkeek taa naa tenebolu Enkai nataa alo abol sipitali nara enaai. Amu aidipa atabolo enkaji nara enoorkeek nabol lab tenkaraki irkilang'era losarge, esukari tosesen, eneba osarge tosesen, yeah. Olalai. Enaai ake duo ina siai, enaai inaaji naa katesheta ata neng'or enkinyi wueji kake etaa nai ake tenebolu Enkai nekindip tele ari. Naa naiterua ena siai anaa enitoning'o nidaltata, aiterua ena siai olari loo nkeek are o tomon oisiet te te Dar es Salaam ake atii Dar es Salaam nashomo naa dukuya tukul amu ataa nche album naabaya ake imiet arashu ejing'ita taa ene ile tosinkolioitin kulo le lormaasai kake aitushulita naa aata isinkolioitin oora lormaasai naata isinkolioitin aara ile Kiswahili naata isinkolioitin aara ile English. Mara indim airoro irng'ejepa aja mpaka taata? English? Aidim airoro inkutukie naara nalaa nkutukie ong'uan, nkutukie ong'uan airo naleng. Airo airo enkutuk e maa nara orng'ejep lai, nairo Kiswahili, nairo Kingeresa, English fluently, nairo enkutuk oltung'anak le Mirong, kulo tung'anak taa lemeeta nkutukie nijo nai lugha ya alama mimi wewe sisi yani whatever. Metaa mekilej oltung'ani bubu naa taata teninang'are mekilej. Esipa naa tenainepu ninye nang'elu peyie kiro. Sidai oleng. Metaa keyieu nai nai ori aitamaimai oltung'ani odalta naa ajo ebaiki nejo ninye kang'ae aitaa olchore amu maata enkutuk, ore enkumoi oltung'anak nemeidim airorie naa amu enedol ake duo neji oh meeta enkutuk ina palai kaja naa nikaja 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 kake enainepu naa nanu aitaa olchore nang'elu peyie kiro tukul Airoro tukul. Ebae naa iworiki kekiji ng'ae nelimu kake ore naa limunot enye naa toonkaik. Nkaik esirishore naleng arashu eolu entoki tenkaina ikilikuanisho toonkaik torkumojino loonkaik o telukunya nai mabobo kake kunda gesture naake nena kuninik ake. Neeta sininche enkiteng'ena nara enenye, eeta epuo toi special schools matiteng'enu nai enaa alphabet niteng'enu ajo A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y. Bai, ore limu nkununkunita inji nejo nyaanake neeku duo tesipa irorita. Igira taa autaa osim teenchet naalo. Ninye ninosie osim tesipa neshipa naa tukul amu Indim ake sii ataranya tina kutuk ooltung'anak naa lemeyiolo airoro. Ee ata isinkolioitin esiana likirany apa tenebo oninche kake naleng' apa tenarany pookin tenarany tenaa kayiaya alo enetii matejo naaji nikipuo aasaisho tenebo ninepu eranyita osinkolio kake ore osinkolio lenye eeta sinche nkutukie enye eeta Kiswahili neeta English amaa tenijo naaji tazama wewe ni bwana Mungu wa wote wenye mwili je nikoji je kuna neno gumu lolote usiloliweza. Ai, nimaniki Uhuru, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Neeku siranya Odupai Karaine neeku eyieu iltung'anak neyiolou ajo kanu interua ena siai eranyare aa inyor apa ira kiti anake. Ee teneeku taa duo enkalo e kitishu naa kanyor apake nanu te kitishu ai eranyare. Metaa ore taa abulu aning'ito ilapa kunchi sinkolioitin pookin loo nkera lekirany lijo nai ng'oro ng'ania naje heu taa kenya ntumai. Alade musa lalo sinkolio oleng. Mekure naa ewoshi te kuna olong'i. Enkai apa nikijo ng'oro kaisai kamunani ole mindija ole mindor. Mining'ito nkipurroro olaing'oru enkiguran meeta entoki nashaku emonyorita kashaku tenara lai naa nalak enyamai siria. Yiolo Itu yiok inepu nana. Itu yiok inepu. Jasi nikiwoshito naa natii nkunyik apa naajo ekijo taa apa nyoo natii apa nkunyik natii atua loonkukuuni nejo kakwa siriro nena nijo norkiserembwa netii ng'ania najo Apae. Neeku atasioka apake nanu aaku ore ore abulu ore kipuo shoo anyor naleng peyie atanyaranyaki. Lolo taa duo ata lormaasai ata loonkera lara loo loontipati nijo nai ile Kiswahili metaa tinakata nanu aiteru ayiolou ajo anyorriki ebaiki narany amu tena tena tenening oltung'ani aranyita nijo eshipayu naaji ake sininye toltau ometaa eewuo taaduo ayau nkunyik kibirribirat tiatua nanu ajo kaa karanyisho toi peyie tenarany nijo enyorr iltung'anak enyorraa enyorr naaji irkumok peyie ainining aranyita. Nalotu naaduo adung'u ena album ai edukuya tolari loo nkeek are o tomon oisiet atii ake Dar es Salaam aasisho tena hospital natiaka eji apa P Kitengule te Tegeta Kibaoni. Naasisho tinewueji anaa pharmacia naitau taaduo ena album ai edukuya enapita osinkolio ojo ing'urieki Enkai ai ing'urieki nanu. Ebaiki niyiolo. Neeta apake sininye pae neeta Enkai pae ijo nai emayian irkumok oleng. Neeta apake sininye osinkolio ena album taake najo ing'urieki eeta osinkolio ojo supar supar Supa. supar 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 Enkai e Musa. Neeta osinkolio ojo ntake sinanu papa matadua matadua nanu iyie ntake sinanu papa. Neeta osinkolio ojo kiara siyiok Enkai. Neeta osinkolio ojo elikae apa ojo isilikayu papa. Nelo aaku ina album ai nara enedukuya. Naa sinkolioitin aja? Naa sinkolioitin isiet tiatua. Epae. Nesuju enkae album eare nanapita apa osinkolio ojo tigilunore. Tigilunore lelo lagilunore nanu. Naa ele sinkolio naa aewuo kenya aitaunye video ai edukuya. Lelo sinkolio ojo tigilunore lelo lagilunore nanu. Kila ari ake piintau ina album. Alari ledukuya tilo. Epae. Metaa alari loo nkeek are tomon oudo. Sipa. Naa te Dar es Salaam ake aitawua. Metaa atua ntipati naa agira aitaunye mee atua irmaasai. Epae. Neeku aewuo aitau album nara eneuni eeta sinkolioitin le Kiswahili. Ore kulo sinkolioitin le Kiswahili nenapita osinkolio ojo Jehova, osinkolio ojo Tumekuja mbele zako, osinkolio ojo Mungu yu mwema laranya toonkutukie uni. Amu kiranya tenkutuk ormaasai, nikirany te Kiswahili, nikirany tenkutuk oltung'anak oing'ua Mbeya, Kinyakyusa. Nikiponu nalotu aitoki aitau album nara ene eniong'uan enapita osinkolio ojo Mikishipakino nanu lomang'atinto lai. Tenabatata nanu naa kadumunye. Tenaton nanu tiatua naimin keeku olaitoriani ewang'an. Nelo ina aaku album e ong'uan. Eeta sinkolioitin aja ina album ong'uan? Eeta ake sininye isinkolioitin isiet. Amu etii ilo sinkolio netii olojo Elohim, netii olojo Osina lai. Ore ira osina lai aishiraka nanu olaitoriani peyie atum atawaliki nanu. Mikintoyie mashomo nanu tonkoitoi elelo torrok nikikordong nanu. Eeta taa sininye ina album elikae sinkolio ake ojo Olosotua, neeta osinkolio ojo Ikorrikorrito Yesus enkaji ino, neeta osinkolio ojo Osiligi lai, miata olikinyanyukie. Neeku aewuo ake sininye aitau elikae aitau enkae album naa ninye era taa nchi naloito dukuya nanapita osinkolio ojo Iyie serem iloshon. Iyie serem iloshon amu etaa naa ore taata ilo naa ole seremare. Naa ore naa piilo ayiolou Odupa Karaine, ore ilaranyak lenakata naa epuku ilaranyak toompukunot kumok amu etii iloopuku teranyare aa biashara business netii irkulie oopuku naa tenkaraki aa ilkaja ake lenkop aitiship iltung'anak kake etii irkulie laa kepunta tesiai Enkai naa peelikio ororei lenkai. Hoo taata tialo iyie neeku kanyoo eranyare Ore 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 eranyare naa Neeta orkilikuai sii oota neeta orkilikuai oota tiatua. Eeta taa oshi netii enkolong nishomo esayiare tenkaji entumo nituning kil nalimu tolairritani kake tenining ake adake ilaranyak eranyita nebaiki nitum onyoo nemilo toonkaik narook Ilo pesho. nishuko nejia metaa kiata siyiok ena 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 ranyare ang anaa enkiteng'enare orkumok anaa enkikoo torkumok anaa esiai taa sii tenkae kata amu elo too ebau taa enkata nitum siyie irkuti ng'anayio tenkaraki ena Tenkaraki siai ena nitaasa. siai amu kemayian Enkai esiai. Kemayian Enkai oleng. Kemayian Enkai. Kanyoo nduat inonok tiatua ena siai eranyare kai naaji nibaiki kenya? Ayieu pai nalo tukul eneedo. Eneedo oleng. Mayieu naiting'oki enoopi. Akayieu nai nadol keon tenkae olong telikae kekun ake nena. Eitu atum olaatigila tau ajoki miyiolo, eitu atum olaatiaka miindim ena siai. Naake anyor peyie aitoki sii aitagol sininche ajo kitii tenebo naliki intae ashe oleng. Naa enetii taa ilaranyak ojoito kiyieu iyiok nekiranyie nekirany tenebo o Dupoi Karaini natinyiku oleng. Tenetii oloyieu niking'arakino esiai tenaa enenye arashu tenaa enai kake enyor nai teniking'arakino tenebo naa katinyiku oleng peyie kias ena siai tenebo neretoki iyiok Enkai nikipuo dukuya. Ashe. Nebaiki petii iltung'anak loonkulie sirito toonkulie kanisani naa lebaiki pee kiyieu iyie naa tenkaraki esiai eseremare naa kebaiki peeta seminar nebaiki peeta entumo eboo elikioroto neyieu nikimpot naa indim atoliki sii lelo tung'anak oonyo nindim atoliki sii calls contact inono peyie kindim ainoto tenkoitoi nalelek. Elelek naleng amu ore ore nambai ainei naa 0625 60 60 07. Kijoki mayiana Enkai oleng. Kijoki iyie ashe naleng tenkaraki naa nirukoko iyiook ena kipototo nikimpoto iyie naa kijoki iyie ashe tenkaraki iltung'anak likigira aing'or naa tenkaraki ena siai sii niasita netii iltung'anak ooyieu tukul nikimpot kumok oleng metaa ore teina Taanyu iltung'anak, taanyu amu taanyu nkiporot amu kimpoti naa tenkaraki esiai. Kimpoti naa ntobirakinoi neyieu iltung'anak nirukoki Atii oleng esidai, atii tenkaraki ina. Lanyor lai tiatua Yesu Kristo oing'orita iyiook tiatua ena TV ah Odupa Karaine olaranyani loosinkolioitin lelikioroto ele likiata taata tele kekun ele siri te Kitego tiatua enkanisa e ELCT Evangelical Lutheran Church naa netii ine egira airukiho naa te pooki tung'ani oipotito naa tenkaraki piing'arakinono esiai eranyare arashu ebaiki peyie iyata esiai nebaiki pee seminar negira airukiho sii peyie iimpot tiatua ina siai enye. Ore tooltung'anak ooyieu netum Odupa Karaine tiatua sii YouTube nitum tenkarna enye naloito anaa Odupa Karaine, TikTok nitum ake tina arna naloito anaa Odupa Karaine, ore ake sii tiatua Facebook neloito ake sii tina arna naloito Odupoi Karaine. Shomo naa siye nong'aru Odupoi Karaine peyie kimayian Enkai oleng. Ntoo kimayian Enkai oleng. Ore te siadi enkamera nikiata Daniel. Ntoo kimayian Enkai oleng. Amen. Papa lai, iro oljurie lai, naa iyie nanu osarem.